Hello, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ July ha pa 28 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, nuˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ 5 te leh 8 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 5 te leh 8. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ-oꞈ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˇ ve htaꞈ te ve, haiˬ ve htaꞈ te ve leh shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ ponˬ laˬ htaˇ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ lehˬ, nyi ma zuhˆ ve, beuꞈ jaˇ ve, shu htaꞈ naˬ tuˬ te gaˇ ve, shu htaꞈ hk'aiˉ ve leh chaꞈ chiˆ ve tawˇ htaꞈ yaw ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ duˇ baˬ loˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa liˇ lo uiˍ la ve yoˬ. Yehˬ paˇ lo hko te ve yoˬ. Shaˍ ma, shaˍ ma ti ve, pehˇ shiˍ ti ve. Yaꞈ hk'aˇ hko oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, hko k'awˇ htaˇ zuhˇ cawˬ ve zuhˇ hkui de. Ca lo zuhˇ hkui de g'a k'awˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpaꞈ ceh ngaˬ hui k'awˇ baˬ leh tehꞈ k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ-o teˇ pawˆ lehˬ hk'a biˇ k'awꞈ tawˆ la ve, awˬ hpaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ tawˆ la ve. Htoꞈ ma pa taw le, miˬguiˬ awˬ hawˉ zuhˇ geu hk'a biˇ cawˬ ve. Zuhˇ geu hk'a biˇ cawˬ pa taw, zuhˇ hkui de chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ti caˇ gaˇ dawˇ k'o, awˬ geu aꞈ hk'a gaˬ g'a duˇ leh, awˬ geu teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'a g'awˆ leh g'a shi leh yuˬ baˬ htaˇ, zuhˇ teˇ ceuˬ mehˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ geu htaꞈ maˇ duˇ hpfuhˆ leh awˬ cehˬ htaꞈ ceh geuˆ baˬ ve ceh te k'o, teˇ hkui tiˉ awˬ hk'aw awˬ geu cawˬ ve pa taw, zuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ yeˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh duˇ baˬ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ duˇ baˬ k'o, teˇ hkui teˇ hkui k'awꞈ tawˆ la leh haiˬ ve tiˉ hpehꞈ la ve. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ chu hpfuhˆ te chehˇ ve chehˇ kuiˬ aꞈ te leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ g'a shiˍ k'ai piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ chehˇ laˇ sheˍ kaꞈ, chaw suhˍ ceuˬ hk'a dehꞈ chehˇ taˍ-oˬ ve, shu hk'a dehꞈ chehˇ-oˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo. Chi pa taw Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ laˬ leh oˇ kaˬ lo chehˇ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a bawˆ g'aˇ tuˬ ve, bawˆ g'aˇ ve, te luˬ piˇ ve, tiˇ pehˍ piˇ ve, oˇ Hkaˍnanˍ lo cawˬ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ, g'uiˬsha teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ leh hk'a peu-eˬ shiˆ baˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ yawˇ chaw ceh kehˬ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ bawˆ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw a shaˉ caˆ taˇ te mehˍ, awˬ chawˇ taˇ te mehˍ k'oˆ-a kaꞈ, Yawˇshuˆ bawˆ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, shu kaꞈ awˬ lehˉ k'awꞈ ca k'awꞈ te la leh, shaˉ caˆ k'awꞈ caˇ leh k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma hpehꞈ la le, nawˬ hui ngaˬ hk'a peu-eˬ g'aꞈ baꞈ hk'a peu-eˬ tiˇ baꞈ k'oˆ ve kaꞈ nawˬ hui maˇ te leh chehˇ-a ve pa taw, chi teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ hui awˬ pon canˇ paˍ hkui htiˇ poˬ paiˍ tuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ-a ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ te luˬ, shaˉ hoꞈ hk'a peu-eˬ, g'uiˬsha hk'a peu-eˬ te luˬ, nawˬ hui ceh tiˉ kehˬ chehˇ k'oˆ piˇ ve aꞈ maˇ na ve pa taw, hkawꞈ chehˇ hawehˬ chehˇ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ leh jawˇmawˇ hpehꞈ la-oˬ ve, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ, jawˇmawˇ Daˍviˆ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ te leh jawˇmawˇ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui hpfuhˆ ve awˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ g'aꞈ nyi htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, Mawˇloꞈ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, Baˍlaˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, k'o, shaˉ hoꞈ g'uiˬsha chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ lo maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ Hkaˍnanˍ lo cawˬ-a ve, chi pa taw G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te luˬ k'oˆ ve, maˇ te luˬ leh teh-a ve pa taw, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ te yaꞈ leh awˬ leh meuˇ k'o, Baˍbuˍlonˍ lo shu ceˬ k'awꞈ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ ciˍ yanˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve. K'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te luˬ tcuh ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ geu hk'a gaˬ duˇ baˬ leh te luˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, shu ciˍ shu hpfuhˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui tuˬ awˬ pon, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yan tuˬ awˬ pon, hpehꞈ la ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw yuˬ baˬ dawˆ baˬ te luˬ k'oˆ kaꞈ maˇ te. Teˇ g'aˇ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ laˬ k'o, Baˍlaˆ shaˉ hoꞈ Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui kuiˬ te kawꞈ-a, Teˇ g'aˇ laˬ k'o k'awꞈ dawˆ baˬ, teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la k'o k'awꞈ k'awꞈ a, chi hk'e tiˉ te leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a hpehꞈ k'ai taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ te luˬ mehˍ, hk'a peu-eˬ te baˬ mehˍ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ g'awˬ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te cawˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ htaˇ kaꞈ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ kuˬ laˇ kuiˬ laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yawˇ geh ca k'awꞈ paˇ laˬ ve yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ. Chi pa taw Lawˇtaˍ oˇ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o G'uiˬsha kuˬ a ve pa taw yawˇ kaꞈ luˬ k'ai taˍ ve awˬ lawn peuˬ htaˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui kaˇ jaw taˍ peuˬ naˉ, hk'a peu-eˬ teh haˆ k'oˆ ve maˇ teh leh paˇ laˬ ve teˇ hpaˍ chi awˬ viˉ awˬ nyi hpaˆ daꞈ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi yawˇ k'oˆ a laˇ awˬ k'o, teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ dawˇ mawˬ a ve yoˬ. Aˉ g'uiˬ ha ceh maˇ mawˬ sheˍ kaꞈ, awˬ to hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ te tuˬ loˍ ve, awˬ pa hkawˇ htaꞈ na leh mvuhˇmiˬ htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ te g'a taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, canˇ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'a tawˍ hk'a tsuhˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te luˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ kawˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ sha lo htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh kawˍ k'ai g'a ve awˬ lawn, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 2, a naˉ te te leh 46 hk'aw lo, Daˍviˆ awˬ leh meuˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ tawˇ shaˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ shaˍ piˇ taˍ ve hk'e le kaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le. Daˍviˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Aˍdawˇniˇyaˆ k'oˆ teˇ g'aˇ cawˬ ve, Aˍbaˇshaˍlonˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Daˍviˆ ve yaˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ Aˍdawˇniˇyaˆ hpehꞈ pa taw, yawˇ jawˇmawˇ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh chaw a shiˍ leh hti caˇ hti dawˬ te chehˇ htaˇ, Beˍtaˍsheˍbaˆ kaꞈ Naˍtanˍ kaꞈ Daˍviˆ geh k'ai leh Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh k'oˆ piˇ leh jawˇmawˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw Aˍdawˇniˇyaˆ kawˆ jaˇ leh k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve pa taw, Aˍdawˇniˇyaˆ hpehˇ piˇ a ve awˬ yanˇ, Aˍdawˇniˇyaˆ chi Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma. Daˍviˆ mawˇ la htaˇ, yawˇ kaˆ jaˇ ve pa taw lehˬ piˇ dawˇ leh Aˍbiˇshehˇ meh ve yaˇ miˇ daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ a ve, yawˇ htaꞈ heuˆ tcuh yawˇ geh chehˇ tcuh awˬ ceˬ te tcuh haꞈ shaˉ tcuh ve. Aˍdawˇniˇyaˆ chi oˇ ve htaꞈ ca lawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi htoꞈ ma te le. Teˇ naꞈ htaˇ, aˉ yaˇ veh ve pa taw maˇ dawˆ pehˍ kaꞈ, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ ve aˉ yaˇ htaꞈ veh la tuˬ ve chaw law tehꞈ dawˇ leh, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ hk'a k'aweh ve yoˬ. Aˍdawˇniˇyaˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ veh la tuˬ ngawˇ ngawˆ cawˬ ve pa taw tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ pa co-e htaˇ hk'aˬ kaꞈ chi kaꞈ a shaꞈ taˇ leh maꞈ bawˆ taˍ ve Yaˍbaˆ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ lawn k'o, Yaˍbaˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ ve maꞈ poˍ Aˍbaˍnaˍ leh Aˍmaˍsaˍ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ cawehˬ te tiˇ pehˍ ve pa taw, ngaˬ g'a hkanˍ ve ceˇ Daˍviˆ k'o, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve Daˍviˆ a ciˉ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yaˍbaˆ chi chi hk'e te ve pa taw, Yaˍbaˆ kaꞈ tanˇ ponˬ piˇ k'oˆ ve pa taw, Yaˍbaˆ maꞈ poˍ lonˉ le, awˬ pa co-e htaˇ k'o maꞈ poˍ lonˉ yoˬ, yawˇ htaꞈ peuˬ ve yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ lehˉ pawˆ lehˉ pawˆ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kaꞈ Yaˍbaˆ tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ Yaˍbaˆ htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ pa Daˍviˆ hkawˇ htaꞈ Yaˍbaˆ maˇ na leh k'awꞈ shaˍ ve hk'e le, Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ maˇ na leh k'awꞈ shaˍ la tuˬ ve chi pa taw, chi hk'e ve chaw k'o yuˬ baˬ. Shehˉ maˬ teˇ maˬ k'o, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Aˍdawˇniˇyaˆ jawˇmawˇ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve paw hkuˇ Aˍbiˍaˍtaˍ, G'uiˬsha ve paw hkuˇ Aˍbiˍaˍtaˍ nawˬ kaꞈ Aˍdawˇniˇyaˆ hpawˇ chehˇ leh jawˇmawˇ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ ve chi pa taw nawˬ kaꞈ taˇ te loˬ, k'ai loˬ. Aˍbiˍaˍtaˍ kaꞈ paw hkuˇ maˇ te tcuh kanˉ awˬ hk'aw lo jehˇ tcuh ve k'o, awˬ pa Daˍviˆ hpaw toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sheˍmiˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve hkeu ve deˇ ve Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpuiˇ suh vaꞈ suh ve hk'e te suh piˇ luˬ suh suh piˇ k'oˆ leh hkeu ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ k'awꞈ g'aˇ leh k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, Daˍviˆ geh ca k'awꞈ lawˬ hkawˉ la leh ca k'awꞈ oꞈ la ve, chi hk'e te ve pa taw Sheˍmiˆ htaꞈ kaꞈ taˇ ponˬ piˇ. Sheˍmiˆ k'oˆ ve chaw ngaˇ hpfuhˆ hk'e, a shu awˬ g'aˇ uiˍ k'o chi hpawˇ cuˇ ve chaw hpawˇ cuˇ oˇ hpawˇ cuˇ te, chi hk'e ve chaw taˇ ponˬ piˇ k'oˆ leh, Sheˍmiˆ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Hk'aw, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ hk'a lehˬ zuhˉ ehˍ canˇ paˍ maˇ cawˬ ve hk'aw lo kawˍ k'ai g'a ve k'oˆ ve chaw, canˇ paˍ hpehꞈ ngaw ngaw ve yawˇ htaꞈ shoꞈ shaꞈ ngaw ngaw ve, Aˍdawˇniˇyaˆ maˇ k'oˆ, Yaˍbaˆ maˇ k'oˆ, paw hkuˇ Aˍbiˍaˍtaˍ maˇ k'oˆ, Sheˍmiˆ maˇ k'oˆ, canˇ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ ve, te luˬ ve, yawˇ htaꞈ shoꞈ shaꞈ paˍ kanˉ oˇ paˍ maˇ cawˬ, yawˇ kehˬ leh te leh mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ k'ai g'a ve, chi ve htaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kehˬ lehˬ te yuˬ baˬ peuˬ g'a htaˇ hehꞈ, cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ kehˬ lehˬ te uiˍ la g'a ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˉ chuˇ buiˇ lo ce ve awˬ yawˇ yeˬ la ve yoˬ. Awˬ cehˬ hpehꞈ la ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ. Awˬ lawn k'o, aˉ chuˇ buiˇ awˬ yawˇ htaꞈ hoˆ a ve, K'o miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ maˇ heˆ k'o awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˉ cuˇ buiˇ hk'e ngaˬ hui htaꞈ hoˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kehˬ nawˉ nawˉ ngaˬ hui yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e htaˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ kehˬ maˇ yuˬ baˬ ve pa taw, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ taˆ la k'o teˇ g'aˇ te yaꞈ, nyiˇ g'aˇ taˆ k'o nyiˇ g'aˇ te yaꞈ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ leh, shu mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te tcuh ve, shu ceˬ hpehꞈ ve mvuhˇmiˬ mehˉ k'ai ve, 1948 hk'awꞈ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ g'a taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e le. Sawˉlaꞈ awˬ moˍ kaꞈ yawˇ jawˇmawˇ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a shoˍ shaꞈ laˇ ngawˇ ve hk'a peu-eˬ, awˬ pa k'oˆ ve hk'e le hk'a peu-eˬ kehˬ ne, cawˬ shiˆ baˬ ve, cawˬ duˇ baˬ ve, cawˬ te luˬ ve, kehˬ yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ hk'a lehˬ uˉ peunˍ k'ai g'a ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ-oˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ maˇ g'a cawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˇ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˇ ve htaꞈ te ve, haiˬ ve htaꞈ te ve, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, shaˉ hoˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ ponˬ laˬ htaˇ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˇ suh k'ai leh, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te jaw taˉ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ lehˬ nyi ma zuhˆ ve, beuꞈ jaˇ ve, shu htaꞈ naˬ tuˬ te gaˇ ve, shu htaꞈ hk'aiˉ ve, chaꞈ chiˆ ve, tawˇ htaꞈ yaw ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ tcuhˉ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ-oˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ lawn k'o, chaw yaˇ nyi ma hk'aw tawˆ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve htaꞈ dawˇ ve, guiˇ yaꞈ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, awˬ haiˬ te ve, shu htaꞈ heˍ ve, te poˬ te leuˉ ve, hkawehˉ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve, maˇ dawˇ nyi puiˉ ve, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ geu taˇ cawˬ tcuh. Hk'a peu-eˬ duˇ baˬ tuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ sheˍ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ g'a leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh yuˬ baˬ cawˇ ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ yuˬ baˬ pa taw venˇbaˆ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ Sawˉlaꞈmonˍ yuˬ baˬ ve pa taw yawˇ uiˍ la mvuh la ve hk'e ngaˬ hui htawˇ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh k'ai ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ htawˇ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la heh la tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ uiˍ la heh la ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ lehˬ suh-a ve hk'e yoˬ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ muiˉ ma juˬ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ beuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ leh, mvuhˇ nyi g'euˆ tawˆ la ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. Chi ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ k'o, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ hkui tiˉ uiˍ la leh ngaˬ hui htaꞈ hoˆ zuhˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ teˇ hpaˍ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la heh la leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a paw g'a keuˆ la ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ biˇ la leh paw nyi paw haˉ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ nyi hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo paw nyi paw haˉ k'awꞈ cawˇ leh, paw nyi teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ peuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve k'o, yawˇ hui awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ leh ponˬ piˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nyi hk'aˇ suh ve pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ naꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, g'a hpanˍ ve, g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo paw nyi paw haˉ cawˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ leh, teˇ g'aˇ le le k'oˆ uˉ peunˍ piˇ-oˆ. Laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ chi nyiˇ nyi chi haˉ htaꞈ g'a miˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha sheh yuˬ piˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ k'ai ve maˇ k'oˆ, saˍ kehˍ ciˇ toˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw juˇ toˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkuiˇ htiˇ maˇ ponˬ tuˬ, maˇ hk'aw tuˬ awˬ suhˍ maˇ g'a sheˆ tuˬ ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ i gaˇ i chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. Zuhꞈ kuiˬ hk'oˆ lo ceh g'a zuhꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ puiˉ tuˬ, bon shiˍ puiˉ ve nyi ma kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ chi htaˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.